Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ аьлла, салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой, тахана дуккха а баккхийчеран, кегийчеран цхьацца хеттаршка жоп дала дезна, и жоп ца делча ца валарна, жоп луш ву со тахана, цӀа вахана волуш волу Джамбеков Хьусайнах лаьцна, дукха а ца дуьйцуш, доцца ала гӀерта, тхо хӀокху Ниццехь 11-12 эзар адам ду, тӀаккха вайнах кхузахь. Оха хьаша да тӀе а лоцу, лаца ма-веззара. Хаза гӀиллакхаца а, гӀуллакхаца а тхо чекх а довлу, иншааллахӀ. Амма кхуза хьа а веана, тхоьгара оха цхьаъ делегировать вина хуьлийла иза, я иза вича санна, я къомах а, тхуна тӀе а веана, кхузахь цхьа къамелаш а дина, тхоьга цхьаъ дийцина, юха дӀа а вахана, тхан цӀарах а оха къамел дан цхьа а векал ца вина шуна, иншааллахӀ, оха тхайх жоп лур ду шуна, тхох жоп цхьаьна дац ма лолаш, дукха дахаш. Царех хьо, Хьусайн, хьоьга боху хьуна, ахь тхох лаций, тхох къамел ма делахь, ахь, оха хьуна площадка еллера кхуза центральный маьждигехь. Хьо вистхила, хьо дика гӀуллакх дахьаш веана ву аьлла, тхайна хаа дела, иштта оцу хӀуманна тӀехь хаа дела. ХӀумна АллахӀ субхьанаху ва таӀала сийлахь долуш Къуръан чохь боху: «لا يعلم الغيب إلا الله». АллахӀ воцчуьнга цхьаьна а ца хаьа боху къайле. Хьан дагахь дерг ца хаьара тхуна, ахь еана йолуш йолу цел ца хаьара тхуна. Амма тхуна а моьттара хьо къоманна дика гӀуллакх дезаш, дика болх бахьаш веана. Амма хӀинца хьо дӀаваханчул тӀаьхьа беш болуш болу болх ахь деш дерг а, иза тхуна приемлемо дац, тхо, оха тӀеоьцур долуш хӀума дац. Къомах жоп луш волуш волу стаг, къонахашех а къомах жоп луш волуш волу стаг ву, де къамел дац ахь деш дерг а, хьо къоманна хьалхаваккха а, я къонахашна хьалхаваккха а, вуьзна къонах ца хета тхуна. Хьайначул цхьа къонахчун хир ю хьоьгахь, амма тхуна хьо хьалхаваккха къонах ца хета хьуна. Тхуна хьо ца хета хьуна. Оха ца вина хьуна, хьалха ца ваьккхина хьуна. АллахӀ реза хуьлийла шуна массарна ладогӀарна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.